Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Herman, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Concepcion kan Asitura family, Mrs. ko Anilin Concepcion, anak ko Adamacleo kan Marzen, nanay Sosima, ninang Rebecca Quilonio from Angelo Asitura Concepcion. Makablaawan ti Lantikse kan Rambak family, ijay Isik-Isik Vintar Ilocos Norte. Ni Mamang Tessie, anak ko Ada Archel, kan happy birthday kan ni Arvin Russell Lantikse from Ruth Lantikse ti UAE. Nazarene Angela kan Armel kan Rumbawa family from Melanie Rumbawa. Melis Galang Bencio kan Kodamon family from Virgie Kodamon ti UK. Tita Laarni Kakayurin from KZ Cordova. Amin akabagyak dita Hacienda Baggao Cagayan from Rosalinda Abalos ti Barcelona, Spain. Happy birthday kan ni Manong Coromel Garde, kan shout out kadagiti kakabsat ko, kan ni mamang ko di tatangadan San Quintin Abra from Sheila Garde Mingala. Andaya family isuda J. Ayan, J. Crossy Kenlito from Justin Andaya. Shout out kada Homer Alamo, Chona Labugin, Nestor Cus
Jose Maliaga Alamo. Abalos family ti Barcelona, Spain, kastamot ti Lagondino ken Addato family from Rosalinda, Abalos. Makablaawan ni Ayla May Joan, Gian Alea Faye, Joselito Galapon, di Tabugnay, Jadi Nueva Vizcaya from Ana Delfin ti Singapore. Shout out ko ni Lavier Velasco. Kabsat ko ani Micaela Ortiz ti Barangay Guzon, Tayog, Pangasinan from Margarita Ortiz. Happy birthday Yeng kan Prince Jairel Gutierrez. Kastamat nga advance happy birthday kada JR kan Rachel from Mariel Gutierrez. Taberna Kobe Mundo kan Alejo family di Tatangadan, San Quintin, Abra. Ni uncle ko Alfonso Lubwi Jr. kan Ronald Lubwi kan aminan akalugarak di Tabukig, Apari, Cagayan Valley from Ralph Lubwi ti Fujairah, UAE. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Herman. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas manang. Iled naklangan itinagan a Herman, ngam dispensarem tadjakon inlanad ti address ko. Kanayo nakadumdumngag kadagiti pakasaritaan nga iyap-upload yo dito YouTube channel yo. Ididamo, impagarup ko no agpatingga aklatan adumdumngag, ngam saan gayam, tada pasamak adimtang itibiyag ko, akayat ko nga ibinglay. Iso anaawi sakmet, ang nagipatulod iti surat ko, bareng mapilimet a maidrama. Agtawa naklaang iti 40, idi napasamak daytoy apagtang tibiyag ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Anyati ko na Herman, agabrod ni bakit mau. Wan nanang, mapan ka namang gada di balasiw tao. Amoy mat anauso dito lugar tayo tagab abroad a babae, tanalaklakada ka na makasapol iti trabaho di balasiw tao. Wan, ado nga agpaison ti kasta dito lugar tayo. Ngam, kasla na alas akitaan, at ina ti mapan manggad iti balasiw tao. Iso umot namin ti kayat na nanang. Tapno makatulong ka no amang paduras iti panagbiag mi. Adaak ditan. Ngam saan kayo mat nga agrigrigat unay iti biag? Adamat trabaho. Nagtinulong kayo lakit day. Mapadurasyo ti panagbiagyaw, asaan a masapul nga aginadayo kayo. Iso mo ti desisyon na nanang. Jakmat kaya't nga aga pa kami, no jak palubusan. Sa baali mata talaga ti ugali di asawa man niya. Naturad amang panaw kada kayo. Ay, padasan na nanang, tapna amuna ti sasawan na. Sapay ko mga rod, tanasaya at ti kasasaad na iti papanan na. Kat, kasanaw, di sikan ti agaw awer kadagiti anak mo. Wanan ananang, total dadakkel damaten. Amok akabailan da ko natulungan. Kaya siyempre, adda kayo mat ka ni tatang. Amok kasaan da kami abay-bayan. Talaga kada desidido ka na mapanidjibal lasiw tao, sita. Wala kay, talaga akayat ko ti mapanagtrabaho ijay, tapno makatulong akan ka. Saan tayo matamakamkam tud saan ka di? Wen, ngam sa bali la ta dyan da urnong tayo. Narigat no pagpursito lang ti matmatgatan. Dumakdak ka lang nagiti ubing. Ad-aduntun ti gastos da iti panagadalda. Iso abay anak nga umadayo, tapno agtrabaho akmatan. May kawa kaming tulakit di kadagiti ubing na awan kanton di balay. Iti damo la day ta. Mairwam kayong tumot laang. Sigurado ka iliw da kanto dagiti anak ta. Makamu ka pala kadakwada Impalawag ko mo't ti panggap ko. Maawatan dan to day ta. Ala, sikatin makam mo.
No payagkad tinakam ko pumanaw ka. No iso ti pagayatam. Sige. O manugot ak na roden. Agyaman na, Herman. Di kanto agbabawi anang palubos kanyak. Talaga patuloy yun nandiyan manugang tati mapanagobra dya balasyo tao. Hawan ka naw, naka-apply san, or orayan na laangan ti flight na. Ay saus, itapay laang, kasla makit-kita kaun tagbali na kasasadag iti agama. Hawan nga rod Masyanak unay iti anak ta, isuda ka dagiti apu ko ta. No di mo nga bingkabaalan na tumngaran ni Herman ti kaya dya asawa na. Isumutlot sandi matultulaw. Hey, bayantan narigat mo ti makibiyang dita. Ang mga numapabasol tanto pa'y iti udi na. Day ka nga rod kad. Kala nga rod tulungan talatan dagiti apo ko ta, kastamat ni Herman nga anak ta. Sa bagay, amo kasan idabaybay anti Diyos. Lakay, imawagan ti agency. Ag-flight akon inton sumaron na alawas. Di nasayat nga rod no kasta. Agkuyog kaminton ka ni Susi. Ta agas si dagmat lang ti pagtrabahuan mi. Agandad kay di papanam sita. Narigatin. Wen, di kagdanag. Adamot ni Susi akadwak. Amok da ita. Kanumawag kanto kanayon tunggal adda oras mo. Tapno saan mo tunay mailiw kun kadagita anak ta. Kan ulitak manen. Agandad kay ti sadino man nga ayan mo. Wen ka di. Kadwami mo ti ikit na ijay. Diyang nangala kada kami. Ala, ipapas mo nga rodan ti amin anabat-bating oras mo dito Pilipinas. Kanayon nakasaritam, kan bagbagam dagita anak ta. Wen lakay, kasta talaga ti aramidak. Kalpasan laang ti sumagmamano alawas, nakapanan ije balasiw tao ti asawak manang Emmy. Ididamo, jak ko makayat apalubusan, ta sigurado ang maikawa kaminto kadagiti anak ko. Ngam talaga desididon, iso atap no awan ti Riri, imanugot akmat laangan. Pinanunot ko laangan para matla iti pamilyami ti amin nga aramidan na. Kan iso siguro ang napanunot ti asawak ti manggad ije balasiw taaw. Pudno simple laang ti panagbiag mi manang, ngam saan kami mat amakamkamtod, ta maipapaay ko mat amin akasapulan dagiti anak ko, kastamat ti asawak. Ado ti damag nga agtartaray iti panunot ko, no apay akinabailan na kami nga imbati ti asawak. Nang runaket adu dagiti madamdamag ko ang mapaspasamak, iti estado dagiti agasawa, no agabrod ti maysa kadakwada. Ngam napuna sa amin dagita, gaputa manipod di manon ti asawak iti balasiw taaw, kanayon met nga umawag kada kami.
Naimbag tayo mawag ka, Sita. Kumusta ka ditangay? Nasaya taklat tamot dito, Herman. Kumusta kayo matkadagiti ubing? Okay kami, di kagdanag. At daday tayo dananang. Tunggal aldaw kami ti Sabado kon Domingo nga awan sarek day ti pagadalan. Kanayon da mapan ni ayan da lolo kon lola da. Nasaya at matngarod tapno maliwliwada. Aywan, amang ada kasapulan nyo dita. Ibagam tapno manayunak ti ipawit ko nga alawan siyo. Saanen? Huston di paupawit mo apara kadagiti ubing. Siya kung ti makaam mo kadagiti daduma kasapulan mi ditoy. Sigurado ka? Wen, Sita. Ornungam kit di dita ti sweldom. Tapno iton kayat mong tagawid. At anton anay nga ornong mo. Sige nga, Rod. Ibagam tulangan ka dagiti ubing nga imawagak. Astamot ka datatang kananang. Aganad kayo dita. Urayan yun tumanan ti awag ko. Wen, Sita. Di mo baybayan ti bagim Di ka trabaho at trabaho. Agin na nakamot no dagundaway. Sige nga, Rodan. Bye. Bye, Sita. Nanang, kumusta kayo kanukunan ni Sita? Apay, imawag ka di manan. Wen, Nanang. Ngam nairanamot niya da dito ayan nyo dagiti ubing. Kat, kumusta ngay mo't ni Sita? Nasayat ka nung muti kasasad na, Nanang. Kan kasmarik na kiti panagsarita mi. Talaga nasayat mo ti kasasad na ijay. Kastaya. Ay kat, nagsayaatan ngay. Kan maliwliwamot la ijay, Nanang. Tatunggal day off na kano, mapan iti pagkikitaan mo na pagsasarakan dagiti pada na Pilipino. Agmalmalum da ijay. Iso nga, dumot lati makabanding na kadaraan tayo. Ay, naimbaglaangan tanasing po dyan natumpungan na nga amo na. Sana kas ka dagiti na duma madamdamag tayo, amalmal tratuan dagiti amo da. Uwan nga rod, Nanang. Nagasat ni Sita, tanasing pati natumpungan na nga amo na. Husto tapno di ka mo tagdandanag dito'y anak ko. Kung nasaya at matakanayon nga umawag, tunggal at dagundaway na. Kanayon ka nung amin ni awan dagiti amo na, Nanang. Agpapadadamot ni agtrabaho. Iso apasaray ag may salaang amabatbati iti balay ti amo na. Mapan mo ti ina di amo na, iti ayan ti may sapay nga anak na. Hala, sapay ko mga road tag na nayon na nasaya at ti kasasaad na ijay. Tapno saan mo't akailala ti ipapan na ijay abroad. Ay, huwan gayam, dito'y kayo ang mga nun, sakbay nga iyawid mo dagiti ubeng. Tapno saan kanton nga agluto pa, inton sumangpot kayo ijabalayaw. Sige man nga rod, Nanang. Kat agyaman akmanan. Apay bakaat, nagkapuam, sumipmutan. Napan ko man sinuknalan dagitay apo medya balayda. Di malan kami ni Herman dito itay, sakbayan napan iti trabaho na. Adda ka no overtime na, kat sigurado amala daw nga agawid. Kastaya. Kat kumusta mo't dagito ubeng ije balayda? Nasaya at mo't. Nangandakit din iti pangrabe. At agayam ibati ni Herman akanunda. Mayat ano kasta? Amam, masya na ko niti anak ta. Obra na amin iti balayda. Santo ag-overtime pa iti trabaho na. Amang ano ang sakit mo't iti kastang aramidan na. Imbagak day taken ko anan. Ngam ko na mo't amay sa kano day taawagas tapno mapunas ti iliw na iti asawa na. Anya? Won, agasamot nga main. Agmalmalam ka nga agtrabaho, sawan to pa iti sangputam nga asawam iti balayaw. Ay, narigat talaga. No, apay mo't nga binata, pinalubusan na di asawa na nga aga-brown. Katadamot na talgad at trabaho na.
Nariga at nutob nga rin na di asawa na. Isuatap no awan rire. Pinalubusan na. Ay kawang nga rin ti pabasulan na itaatakas dyan di kasasaan na. Pinalubusan lamot nga ben. Ang di mo latasardayan apalagi pa di anak mo, Wen lakay. Day tamot ter aramidag. Baya, takasaritak tumanan. Nanang, alaan nyo daytoy. Naimbag lang igatang nyo kadagiti masapsapol nyo dito'y balay. Nay, nagadun nga ito'y anak ko. Kababain ka ni bakit mo? Nanang, nagtaod kanyak dayta. Sana ka ni Sita. Dagitila para kadagiti ubing ti kunak nga ipawit na. Ornungon na ijay ti matmatgadan na. Diyak kamin kaya tapakibiyangan ti matmatgadan na. Sumot agregriga ti abroad. Nagsayatan nga anak ko. Naimbag man takasta ti kapanunutam. May mayatan ti kasi nanang. Tayo to nagawid. Saanan nga agsubli. Tadan ton aramatan na itanyaman na kayat ng aramidan iti kwarta anat gadan na. Sa bagay, umanay mo't para kada kayo ti sweldom anak ko. Katuan mo't nanang. Isa mamatek ang maurnong amin ni Sita ti kwarta na amat-matgadan na ijay. Apay-ingatan nga Manong aldaw na san nga mauawag ni Sita. Itaman pa mapasamak ti kastoy. Sapay ko na nga orayin mi taawag na. Saan ka no ada kami ti umawag ijayan na. Ta amangan ka no maera na nga ada ti amo na. Amangan no pagarupunda ka no at tila makin inawag tar aramidan nan. Ay, talaga amadanagan ak. Amangan nagsakit mo tante asawak. Oh no. Ay, Diyos ko. Sapay la kumatawan ti dakas na napasama kita asawa ka di balasiw tao. Makamukan kan ko na Diyos ko. Di mo baybayan ti asawak. Pangaasim. Nalaos ti si Daaw kan panagdanag kumanang Emmy. Ta idinatawanan ni Sita nga asawa iti balasiw taaw, manmanon nga umawag. Saan akas ididamdamo na ijay, amasansan nga awagan ken kumustaan na kami. Idinapalabas ti makalawas asaan apulos nga imawag ni Sita, agkakanaton ti sumsumken iti panunot kumanang. Nang runa pa'y tadyak amo ti isungbat ko, no agdamag dagiti anak ko maipapan iti inada. No jakla pampanunuton ti bilin na, nga urayon milaeng ti awag na, ket di mi awagan ta amangan kanuno madaksan iti amo na, talaga kuma nga awagakon. Agingga ang nakaurayak matlang iti awag, manipod iti asawak.
Ni Sita tumawag. Agyaman ak Diyos ko. Hello, Sita, bakit? Hello, Herman. Apay ka lang nga umawag. Kung naklaki din nun yan, tinapasamak ka. Nagdandanag kami kadagit anak mo. Herman, Oh, apay. Ada ka din napasamak? Agsakit ka? saan? Imawagak ka. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Kat sapay ko mata mapakawan na. Anya ti, kayat mo asawon, Sita. Pakawanan na, Herman. Nagbasulakan ka. Nagbasulak ka na kayo kadagiti anak ta. Anya? Nakirelasyon na kiti sa bali. Kabayatan ti kadak ditoy. Pakawanan na. Awanan ti rupak kay sangok ka na kayo kadagiti anak ta. Anya? Apay ang naaramid mo kanyak ti kastoy, Sita. Amom no kasano ti kinapatag mo kada kami. Apay ang nagbalin ka, narukop iti kadam dita. Pakawanan na. Makamukan ka ng iti anak na. Diyak agawit ka basan ti kontrata. Ngam di kag danag. Ang tultuloy lang ta ti panagipawid ko iti kwarta ng iti anak na. Sana napatag kanyak ti kwarta, Sita. Agawit ka, tapagsaritaan ta dahi ti abanag. Saanan? Lipatan akon, Herman. Nagbasol akon. Iso atak na akon na ito'y ngay naramid ko. Sorry. Bye. Hello? Hello, Sita? Diyos ko. Apay na pasamak na ito'y. Apay. Anya, pudno ka di day nga ibagbaga, Herman. Una nang. Imawag kanyak ni Sita katimpod nunan ta amin. Isumot lagay masaan na masansan nga umawag. Kasjemot gaya man ti mapaspasamak. Daytan, di pagbutbut ngan mi kan itatang mo. Iso ano mabalin, di mi kayat apalubusam nga agabrudya asawam. Jack pulos ni namnama amaramid kanyak ni Sita di kasjay na anang. Nagtalagak kan kuan. Mapanik ni kanyo mat. Jack pulos nagloko kabayatan ti kaawan ti asawak dito eh. Amok dayta anak ko. Ngamso pa di mo tinapasamak. Ni bakit mo mo tinagloko. Kat anya nga iti desisyon mo ita anak ko. Kinid daw kung agawit ko mataasawak tap na pagsaritaan mitanyaman ang napasamak nanang. Ngam nagkadgad ni Sita. Saan ka nung agawit o ray malpasan ti kontrata na? Kasta ti imbaga anakan ka. Kaya't nga ron asa unday ta. Abas pinili na ti lalaki ang nakirelasyonan na. Ngamda kayo a pamilya na. Nanang. Naglawag anak ko. Hindi kampay iti gundaway tapno mapagsaritaan nyo ti problema nga inaramid na. Ngamsigun kan ka, nagkadkad. Kaya't asawon day ta. Talaga adinan kaya't amaurnos pa iti estado yung agasawa. Nagsakit na ita napasamak nanang. Kaasim at dagit anak ko. Awan na pulos tamo da iti mapaspasamak kada kami iti inada. Awanan ti marabilam. Nagdesisyon mo't gaya man ti asawam anak ko. Awahanan, Apolos. Makitam, di husto dya atap kao.
Manipod imbaga di anak mo, asahanan nga umawawag di asawa na. Sa balin ti atap ko, bakit? Diyak laim pagarop, amaramid ni Sita ti manglipot iti anak ta, lakay. Di kunamkit day, talaga narokop di manugang ta. Adaw ti sulisog di abroad, nang runa kat adayuda kadagiti pamilyada. No saan anatibker ti pakinakam mo, ay saus, talaga masulisog ka. Lakay, Di naman la pinanunot dagiti anak na. Nilakay na ngagsaksakripisyo agmay-may sa amang tartaripato kadagiti anak na. Ay, awan. Talaga kiti nga inranta di manugang mo tinagaramid iti may kaniwas isot amaw. kaasimot ni Herman, nangruna dagiti apo ko ta. Awan na pulos amuda iti mapaspasamak iti pamilyada. Ay, sapay ko ma. Tamadairan ni Herman da ito'y adimteng apanubok kadakwada. Herman, manoon at awan din na pala pasipod ide. Talaga ka di asaan na napulos ang nagparik na kada kayo ni Sita. Saanan nanang? Jakbatan maawagan din numero nga aramatan na idi nga mauawag kanyak. Talaga siguro alinipat na kamin kadagiti anak na. Ay, naturo di asawa mo anak ko. Kinabailan na alinipat na giti anak yo. Naalas nga ramid ti maysa nga ina. Amo na nga minajak to pulos baybayan dagiti anak minanang. Uray pay. Uray dagiti la kumaanak yo ti pinanunot na. Saan na kumapinutod ti komunikasyon na kadagiti anak yo. Dahil tamat tiyak pulos maibiro ka ni tisongpat nanang. Di pa ikot kaya ito nalagi pa dagiti anak na. Herman. Nga moray no kasi ti inaramid ni Sita. Diyak kahit agurahin dagiti anak ko ti inada. Taoray balik-baliktadan tayo ti lubong. Inadalatan ni Sita. Ngamga po iti inaramid na panang putod iti komunikasyon da nga giina. Kaguran dagiti anak ko ti inada. Di mo ba pabasol dagiti anak mo, Herman? Adan na nanay panunot da. Maawatan dan dagiti pasamak. Nasakit mo't para kadakwada ti inaramid ti inada. Nagruna ita nga uray na bayagan a panawan. Awan pay lati kasukat ni Sita di tapusom. Nanang. Awan ka din apulos ti panggap mo ang makiasawa man ang anak ko. Panawon mo ten tapno agragsak ka. Tapno adda makatako na inay mo itibiyag. Dahil lang ti ipodnok kada kayo nanang. No painap no iti gura ti pusok gapo iti inaramid ni Sita pa ng talikod kada kami. Ruming bawlat at ipanagayat ko kankwana. Awan pa apulos tinakarik na kitikas iti panagayat ko iti asawak. Talaga nga impamaisamlaang ti panawon mo kadagiti anak mo. Wan nanang. Isuda lang ang tiliwliwak. Kanti nabatbate apakalaglagi pa kita asawak. Anak ko, kasanukan to nadanton bukod da pamilya.
agmay-may sa akanto na anak ko. Di kamot nga rud bumato ka ni tatang mao dito irabaw ti daga. Saan da kapag danagan, nanang? Amo ka didak to baybay ang dagiti anak ko. Sa bagay, napadakkel mo ang nasingpot nga anak dagiti apukok. Iso nga amok adida kan tubaybayan nga amada. Wan, nanang. Kat na po Diyos lang ang timakaam mo. No anya pa'y dagiti mapasamak ka dagiti masungad nga aldaw. Italak kun ti amin iti Diyos, nanang. Adun atawan tinapalabas, manipod tinalikodan na kami ti asawak manang Emmy. Ngamdyakon ng asawa apulos. Impamaysakon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Ita dandanidan agturpos iti panagadal damanang. Katnam na maak nga agbalin to anasaya at tibuklan da pamilya. Tadida kayat ama ipada da iti kas iti napasamak iti pamilyami. Napalaos ti panangipatag kanyak dagiti anak ko manang Emmy, nga isu ti mang parparagsak kanyak. Maipapanmet ka ni Sita, adadamag mi nga da kanumeten anak da iti lalaki anang isukatan na kada kami. Ngamdyakon kayat nga amwen, no sa dino apaset ti lubong ti ayan da itan. No pa'y nasakit ti naramid na kada kami. Kararag kulat ta asapay kuma, tanasaya at ti kasasaad na iti sa dino man nga ayan na ita. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Herman. Herman, pagayam ko. Kabayatan abukbuklen mi ti pakasaritaam. Di mi malapdan ti aglwa, gaputakas lamarikrik nami ti saem iti barukong mo. Ngamdayawan ka, tanasaya at kalata iti likodan ti inaramid kada kayo ti asawam. Di ka pulos na gimula iti sakit tinakam kankwana. Kat day tatimang palpalagan iti biyagyo. Tati katukad ti inaramid ti asawam, iso ti good karma asimmangbay kada kayo a pamilya. Amok ang nakaibati iti adal ti pakasaritaam kadagiti dumdumngeg iti programa tayo. Kararag ko nga ipaayan na kapay ti Diyos iti atidog a panagbiag. Tapno matarabay mo pa'y dagiti anak mo, aging ga iti addanton bukod da a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas Asaan kan panubo Liday kan ragsa Isu